Tiprasa Engineers Society Tripura Motha bisi brumno luku chubachu samung tangwi tongo. Tini Devendra Para JB Rwngnokhla o ONGC ni chubachu bai test Mothani bwkhaktwi mega health camp khlaijakha tei anti drug awareness campaign bo khlaijakha. Phiyaba aboni logi logi malaria katina bagwi bo haino gundarok bo haino nogo kangsa khe 500 jona borokno bakjakha. Lukurokno yapharkha ONGC tei test Mothani ojamarok. O salni mega health camp cum anti drug awareness campaign pandao phai manjak phaikha MDC Debojit Tripura, HRER ONGC, Tripura Asset ni Amita Nayak tei GS Birchandra Debbarmano khobai ONGC Department Tripura Engineer Society ni President Amulya Jamatia, Sriti Debbarma tei joto All India ST SC Employees ni GS Jibon Debbarmano khobwi juda juda adongrok. O jaga Korbong community hini kaisa diminishing tribes, chini among the Halam community ni moddhe kaisa tongo Korbong community, bong aro chwng kaisa model village project khaikha. Abo sara bo bibhinno jorao chini ONGC chwngno chubai tongo. Tei kaisa sana thangkha since 2004 rogo Tripura o jesa malaria outbreak wngo, aphuru rogo bo chwng chini even agini former EDM asset manager BP Mahaba tongphuru rogo chwng emergency ultimate injection rok rwi anti malaria medicine rok bibhinno area o chwng bago. Aboni pore bo last COVID-19, 2019 o je COVID-19 problem wngmani, o jorao chwng ONGC no project submit khai more than 10,000 beneficiaries chwngno nangkukmani manwi khwnwi rok chwng rikha. Hwnkhe chwng abo sara bo recently chwng thanai February 2025 o bo hwnkhe hai anti health camp cum anti drug awareness campaign kaitham jagao bibhinno nangkukmani jorao area o, jemon Mungiakami block, Khantingbari, Tulasikor block, bibhinno area o chwng twi hai program khaijak. Taklai similar progress, similar type ni mega health camp cum anti drug awareness campaign khainani bagwi chwng teisa sep mankha. Gai aboni sepni bisingo chwng tini o jaga Devendra Para JB school o phai sokphaijak health camp cum anti drugs awareness campaign khainani bagwi. Gai abo only possible wngtwi hai kotor scale o obo ONGC ni hoite chwng chubachu mama baino wngtwi hai scope tongo. Chwng tini o pandani bisingtwi chwng o jaga health camp local hospital ni hoite bibhinno doctors rok phai sokphaijak, chwng bithi rok adequate medicine tongjak, tei o program ni bisingtwi no chwng malaria test plus chini oro HIV positive test rok phano khainani sep tongo. Hwnkhe aborok bo chwng khai mannai. Logi o para amchaini jotto ni nukhungo no kaisa kaisa khai chwng tini mosquito nets bo chwng tini o jaga bangnani thangwi tongo. Hwnkhe ang tini o jaga bisi sanani thaya, phiyaba chwng abono sanani thango, chwng tini o jaga wngtwi hai program chini wngtwi hai area rogo chwng anti drug awareness campaign rok khainani bagwi chwng belai o jaga nangkukmani chubachu chini ONGC rok rwna bagwi chwng belai hambai. Future o chwng o area ni bagwi tabo nangkukmani samung rok bwskango chwng extend khailainai. Hwnkhe ang o kok samani bisingtwi ani chikonsa kok samani o jaga no ang mwthak rwkha.